Halo sahabat YouTube, selamat datang lagi di channel kami. Dan terima kasih juga sudah menyempatkan waktunya untuk video kali ini. Untuk itu, jangan skip videonya agar sahabat YouTube bisa menyimaknya. Dan jangan lupa juga sahabat YouTube, terus dukung kami dengan cara tekan tombol like, subscribe, dan loncengnya, agar channel kami bisa berkembang dan berbagi perjalanan kami sebagai nelayan. Terima kasih.